Pingasunngornermi aprilip 28-ani paasitinneqarpugut Qeqertarsuup Kangiani Itillip kangiatungaani Innaarsussuup eqqaani nuna pujortoq. Qeqertarsuarmiit 16 kilometerit missaanni ungajassuseqarpoq. Sisamanngornermi 29. april alakkarterparput pujortoq qanoq isikkoqarnersoq. Qeqertarsuup nunataa innermik anitsinermik pinngortuuvoq, qaqqai nunataatalu ilai basaltimik ujaraqarlutik. Maani nuna akuleriinnik sananeqaateqarpoq. Ujaqqat basaltiusut sioqqat aamarutissallu akuleriipput. Aamarutissat nunap iluaniittut kassitaqartut ilisimaneqarpoq. Silaannartaqaleraangamillu namminneq ikummaassinnaasarlutik. Tassalu maani Qeqertarsuup Kangiani taamatut pisoqarpoq. Piffissami sivisunermi ikumasimanera malunnarluni. Takuneqaqqaarami sila qatsungalluinnarpoq. Pujorneralu qummorluinnaq pujortoq umiatsiamit angalaartunik takuneqarsimalluni. Nunap iluaniit pujoq anillakaattarpoq, aamarutissap aamaarneranit pilersimanissaa eqqoriarneqarsinnaalluni. Sissamiit 50 meterit missaanik qutsissusilimmi sivinganersamiilluni. Taassuma pujortup eqqaani nuna sivinganersaq nakkaalaaqattaaginnavippoq. Annertunerusumillu pisoqarsinnaaneranik tamakkuninnga ilisimasalinnit ilimagineqanngilaq. Alaatsinaanneqartuarnissaali pisariaqarsorinarluni.